أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، آمين. إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Kur'an zikridir. Zikir demek his qilmoq, his qildirmoq, yad etmek, eslemek, esletmek, hatırlamak, hatırlatmak degan ma'nolarga ega. Onun için Allah Subhanahu ve Taala'nın vahyinin ismi zikridir. Vahiy insaniyet dünyaya nisbeten bulup hususan mümin muvahhidlerge nisbeten tengdaşsız bir esletmedir. Esletmedir, tekliftir, ferman emestir. Bu bir Kur'an-ı Kerim'in güzel üslubudur ve nazaketidir. Dünyadaki padişahlar ferman, buyruk düşürdü. Allah Subhanahu ve Teala bolsa Kur'ani letafet ve nezaket bilen esletidi ve zikru deydi. Eslenla deydi. Onun için özünün ilahi kelamının ismini zikir koygandır. Del Allah bilen padişahının arasındaki fark budur. Onun için bu mukaddimini nim için eslettim? His kılaylık için, his kıldırış için. Güzel bir his duygu bilen Kur'an-ı Kerim'nin bu soğusuğa kadem besiş için, Kur'an-ı Kerim'nin huzuruğa kalbimiz bilen, güzel bir duygumuz bilen kiriş için. Çünkü bugünkü dersimizin 5'teki ayet, del esleş ve esiltiş, eslenla, yad etinla, his kılınla degan ayet bilen başlanganlığı için. Dersimiz Enfal suresinin 26. Ayetinden başlap devam qiladi. Allah Subhanahu ve Teala ilgirki ayetlerde bizni özümüzün büyük bir mesuliyetini ada qilishga, mesuliyetimiz üstüde çiң turishga, mesuliyetimiz üstüde eled devam izdiniş ve hareket qilishga buyurgan ayet bilen tamamlangan idi. Bugünkü ayetlerde hem umumi mümin Müslümanlarga nisbeten özünün eslini ve veslini, qandaq ekanligini, burun qandaq ekanligini, hozir qandaqligini, imani İslami hayatida qandaq o'zgarishlarning bo'lganligini eslatish bilan boshlamoqda. Va demakdiki, "Vezkuru iz entum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhatafakumun nasu fa'awakum va ayyadakum bi nasrihi va razaqakum minat tayyibati la'allakum tashkurun." Ey bir uchum sahabalar, hatırlanla, eslanla, yad etinglar, his qilinglar. Ey müminler, sizlar shunday qilinglar. Shu bir vaqtniki sizlar az edinglar. Mustadafuna fil ard. Turayotgan zeminingizda, turayotgan Madinangizda mustadaf, aciz edinglar. Takhafuna an yatakhatafakumun nasu fa'awakum. Shunday aciz edinglarki, sizlarni insonlik, o'z davridagi insonlik yutib ketishdan qo'rqadigan holatda aciz edinglar. Fa'awakum, Allah sizlarga o'rin berdi. Va ayyadakum bi nasri, o'zining g'alaba nusratlari bilan sizlarni kuchli qildi, qo'lladi. Va razaqakum minat tayyibati la'allakum tashkurun. Sizlarga pok narsalardan rizq berdi. Mana mushundaq ahvollarni sizlarga so'zlash orqali uzkuru, his qilinglar, yod etinglar, xotirlanglar degani Allohning umidi shuki, umidki sizlar tashkurun. Allah Subhanahu ve Taala'ga bu nimetlerin hatırası için şükür teşekkür bildirgeysizler. Şükür demek, Xudo şükür, Allah şükür, elhamdülillah demek emestir. Her nesinin şükrü öz cinsidendir. İlimnin şükrü, ilimnin hakkını vermek, ügenmek, ügetmek, eni amel qilmoqdir. Baylıqның şükrü, aç ve yalang'ochlarni to'yg'izmoqdir. Hakimiyetning, iqtidarning, padişahlıqning şükrü, qo'l ostidagi insonlarga nisbatan adillik bilan hukm qilmoqdir. Umuman qilib aytganda, şükrning ma'nosi so'z emas, o'z jinsidan bo'lgan amaliy ifodadir. Alloh bu oyatda hammamizga ma'lum Badr g'azotidagi mo'min muvahhidlarning beshidan o'tgan kechirmishlarini, burunqi holini va urushdan keyingi holini eslatmoqda. Garchi bu oyat u mo'min musulmonlarga bo'lgan bir eslatma bo'lsa-mu, Qur'oni Karim shomil, mo'min, muhaymin, komil qiyomat qadar hukmga ega oyatlar bo'lganligi uchun zaman ve mekan üstüdür. Her zaman ve makonga mosdir. Uning uchun deydiki, ey mo'minlar, ozliq doim bo'lmaydi. Ozliqdan ko'plik taraqqiy qiladigan keladi, ish kun keladi. Ojizlik doim bo'lmaydi. Ojizlikdan kuchlilikka, izzat va quvvatga ega bo'ladigan kunlar keladi. Qo'rqinchi doim bo'lmaydi. Qo'rqinchdan aminlik va xotirjamlikka ega bo'ladigan kunlar keladi. Keladi-da, masala vaqt masalasi bo'lib, masala ozliqdan ko'plikka, kambag'allikdan boylikqa, ojizlikdan quvvat va kuchlikka, qo'rqinch kunlardan amin va xotirjam rohat kunlarga yetganingdan keyin sizlarda uning bir shukr bormi yo'qmi masala dal bu yerda. Uning uchun sizlar ozliqning siniqidan o'tdinglar, ko'plikning sinig'idan o'tishinglar kerak. Ojizlikning sinig'idan o'tdinglar. Sizlarning hamda Madinada bir ovozinglar, o'zingning bir iqtidorga ekanligi, buni jakolash bir fursat keldi sizlarga. Kuchlik bo'ldinglar. Buning sinig'idan o'tishinglar kerak. Sizlar qo'rqgan edinglar, oyoqlaringlar titrmakda edi. Qo'rqinch soat minutlar beshingdan o'tib, hamda amin, rohat, xotirjamlik kunlar keldi. Uningga shukr qilishinglar kerak. Uning uchun bu narsalarning sinig'idan o'tgan ekansizlar, la'allakum tashkurun. Sizlar hozirgi holatingni eslash orqali o'tgan kunlaringni unutmanglar. Nadan keldinglar? Nima deb keldinglar? Maqsadingiz nima edi? Nima uchun chiqdinglar? O'zingni, g'oyangni, o'tmishingni aslo va aslo unutmanglar. Ya ayyuhallazina amanu la taxunulloha var rasula va taxunu amanatikum va antum ta'lamun. Ey mu'minlar, ey iymon davosini qilgan insonlar, Allohga va payg'ambarga xiyonat qilmanglar. Subhanalloh. Nima uchun undaq bir oyatdan keyin bundaq bir oyat keldi? O'zingizni unutish, aslingizni unutish, vaslingizni unutish, tarixingizni unutish, kelgan yeringizni unutish Allohga, Allohning rasuliga xiyonat qilmoqdir. Oz bo'lgandan keyin, ko'p bo'lgandan keyin oz vaqtingizni unutish, boy bo'lgandan keyin kambag'al vaqtingizni unutish, amin bo'lgandan keyin qo'rqinchli kunlaringizni unutish, mazlum bo'lgandan keyin, ojiz bo'lgandan keyin, quvvatlik bo'lgandan keyin, ojizlikdan keyin bu kunlaringizni unutish Allah Allah'ın Resulüne xiyonettir. Bo'lmasa nima aloqasi bor? Va taxunu amanatikum va antum ta'lamun. Valbuki sizlar agar Allah Allah'ın Resulüne xiyonat qilsanglar, sizlarning omonatingiga xiyonat qilgan bo'lasizlar. Sizlarning omonatingiga bilib turib xiyonat qilgan bo'lasizlar. Sizlarning omonatingiga xiyonat qilsanglar, Allah Allah'ın Resulüne xiyonat qilgan bo'lasizlar. Uning uchun bunday qilmanglar. Innalloha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha va idza hakamtum baynan nasi an tahkumu بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Hakikaten Allah Subhanahu ve Teala sizlarni amanetlerini to'liq ado qilishga buyurdi. İnsanlar ara birde bir hüküm qilmoqchi bo'lsanglar, adda adolat bilan hukm qilishga buyurdi. Bu yerdagi amanet xiyonat qilish nima? Birinchidan Allah Subhanahu ve Teala'nın insonga bergan en büyük amaneti ademilik, insanlık amanetidir. Ondan kalsa akıl, idrak, fitret amanetidir. Ondan köz aldığımızdaki Kur'an amanetidir. Ondan Kur'an'ı başkalarına yetkiziş amanetidir. Ondan zemin, toprak amanetidir. Ondan millet, vatan amanetidir. Ondan ayal, ailelik amanetidir. Bunun için Allah Subhanahu ve Teala bir yerde davet ediyor ki La tahunullaha ve rasule ve tahunu amanatikum ve entum ta'lemun. Sizler bilip durup Allah Subhanahu ve Teala'ya, Allah'ın Resulü'ne xiyonet qilmanglar ve bilip durup sizlerning amanetlerini xiyonet qilmanglar. Bilip durup sizlerning amanetlerini xiyonet qilganlik Allah Allah'ın Resulü'ne xiyonet qilganlikdir. Böyle aziz qarindoshlarimiz, ayetning oxirida Allah Subhanahu ve Teala öz bizga şeriylaydi. Ve alemu ennema amwalukum ve evladukum fitne ve ennallaha indehu ecrun azim. Ey müminler, bilinglar, şunu bilinglar ki cezmen sizlarning mallaringlar, sizlarning evlatlaringlar sizlarga nisbatan bir sınaqdır. Ve şunu bilinglar ki cezmen Allah Subhanahu ve Teala ve Allah Subhanahu ve Teala'nın dergâhidir büyük ecr azimler. Allah Subhanahu ve Teala'nın dergâhida sizler için büyük bir ecr azimler vardır. Allah Subhanahu ve Teala amanet xiyonet qilishdan bas qilgandan keyin nima uchun mol, avlatdan bahs qildi deganda, ilgirki şerisimizde degandek, mal amanettir, balı çaka amanettir, ayal amanettir, ayallarga nisbatan balaları iri amanettir. Bunun bir farkı yoktur. Ya eyyühellezine amenu inne min ezvacikum ve evladikum aduven lekum fahzeru. Ey müminler, sizlerning juftliklaringlardan, azvac, juftlaringlardan sizlarga nisbatan ve sizlerning evlatlaringlardan sizlarga nisbatan adavet bardır, düşmanlık bardır. Ondaqda sizlar buningdan hazar qiling. Bu ayet Allah subhanahu ve teala amanet degan nima deganning javobini berib deyapti-ki, sizlarning mollaringlar, sizlarning avlodlaringiz sizlarga amanet. Bu bir sınaqtır. Onun için eğer malla, evlatla sizni to'g'ri yo'lga yetaklasa, Allohga yaqinlashtirsa, Allohning yo'liga sıratil mustaqimga yaqinlashtirsa, Allohning da'vati, amanati bo'lgan ilahiy kalomga yaqinlashtirsa, u bir amanettir, baladır, perzenttir. Eğer sizning melingiz, sizning avlodingiz sizni Allohdan uzoqlashtirgan bo'lsa, Qur'ondan uzoqlashtirgan bo'lsa, u beshingizga baladır. Bu ayetning ve ennallaha indehu ecrun azim degan, ecrun azim degan bir cümle bilan tamamlanışı to'limi ma'nidardir. Barliq xafaliq mollaringizdan, bolalaringizdan kelib qolishi mumkin. Sizga u sinoq, sinoqlar talash bilan eshiladi. Sinoqlardan o'tmoqchi bo'lsangiz tayyorlik ketadi. Sinoqlardan o'tmoqchi bo'lsangiz terlash ketadi. Davolg'ish ketadi. Unda bo'lganligi uchun buningdan o'tsangiz Alloh subhanahu va taolo sizga buyuk ajr beradi. Ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan ve yukaffir ankum seyyiatikum ve yaghfir lakum vallahu zul fadlil azim. Ey müminler, eğer sizler Allah subhanahu ve teala'nın oldidagi mas'uliyatini ado qiladigan bir odam bo'lsangiz, muttaqi, taqvo bir inson bo'lsanglar, yaj'al lakum furqana, Allah subhanahu ve taolo sizlarga furqonni qiladi. Qur'onni qiladi. Haq bilan nohaqni oriydigan, oriyalaydigan bir xil aql, farosat, iymonni qiladi. Sizlardan sizlarning yomonligini Allah kechirim qiladi va sizlarga Allah subhanahu ve teala mağfiret qiladi. Vallahu zul fadlil azim. Allah subhanahu ve teala en büyük bir fazilet ve merhamet egisi bo'lgan zotdir. Bu ayet aziz qarindoshlar, ilgirki ayetlerge bir javobdir. Allah xiyonet qilmanglar, payg'ambarga xiyonet qilmanglar, amonatinglarga xiyonet qilmanglar. Sizlarning mollaringlar, avlodlaringlar sinov uchun bir sinoq dedi. Ya Rabbi, bu sinoqning sinoq ekanligini qanday bilamiz? Bizning mollarimiz, bolalarimiz, avlodlarimiz balami yo sadomi, bizga bir intiqommi yoki bo'lmasa azobmi yoki sinoqmi, buni qanday qilamiz? Bilamiz biz. Qanday ariyalaymiz buning farqini deganga javobdir. Siz bu sinoqlardan o'taman deydi ekansiz, o'zingizni taqvodor bir inson qilib yetishtiring. Siz Alloh subhanahu va taoloning oldidagi cho'ng va kichik mas'uliyatlaringizni ado qilish tuyg'usi bo'lsa, uning uchun siz tirishsangiz, Alloh subhanahu va taolo sizga haqni haq ko'rsatib, uningdan yana olaydigan, botilni botil ko'rsatib, haqni haq ko'rsatib, uningga manga olaydigan, botilni botil ko'rsatib, uningdan yana olaydigan mana shunday bir qobiliyat ato qildi sizga. La havla va la quvvata illa billah. Barliq yomonliklardan yandirgan kuchmi, yandiradigan kuchmi Allohga xos, savoblarga mangdiradigan kuchmi Allohga xos. Yetarki siz Alloh subhanahu va taolo bilan bo'lgan aloqangizni yaxshi qiling. Siz muttaqi bo'lsangiz, Allah subhanahu va taolo sizni furqon qiladi. Furqon Qur'ondir. Haq bilan nohaqni ayiradigan. Furqon barliq vahiylarning ismidir. Tavratning ismidir, Zaburning ismidir, Injilning ismidir, Qur'onning ismidir. Va laqad atayna Musa va Harun al-furqon. Biz Musoga va Harunga furqonni berdik. Alif lam mim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل الفرقان والإنجيل. Kur'an furqandır. Eğer siz Allah subhanahu ve teala'ya iman etgandan keyin şu imanınızın üstüki takvadarlığınızı kursanız, siz hayat Kur'an bulursunuz. Aldığınızda okuyatkan Kur'an tilavet kılıngan bolgan bolsa, siz insan Kur'an'a aylangan bulursunuz. O vaqt sizge ne ötmüşlerinizden endişe, ne kelgüsünüz gam endişe bulmaydı. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istekâmû tetenezzelu aleyhimul melâike allâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cenneti alleti kuntum tuadûn. Nahnu evliyâukum fil hayâtid dunya ve fil âhire ve lekum fîhâ mâ teştehî enfusukum ve lekum fîhâ mâ teddeûn. Hakikaten menin Rabbim Allah digenler, Rabbimiz Allah digenler. Thumme istekâmû. Andinkin sıratal müstakimde tüz mangallah. İman İslam'da istikamet tutuğallah. Tetenezzelu aleyhimul melaike. Ula malaike ulağa nazil boludu. Ular malaikalar bilan qo'pidi, malaikalar bilan yatidi, malaikalar bilan yashaydi, malaikalar bilan mangidi, malaikalar bilan harakat qiladi. Alla tahafu ve la tahzanu. Ular deydiki, ey müminler, ey sıratel müstakimde bo'lganlar, ey Furqonga aylanganlar, ey hayot Qur'onga aylanganlar, sizlarga o'tmishingizdan na g'am, kelgusinglarga nisbatan na endisha bordir. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya ve fil axirah. Biz sizlarning sirdishinglarmiz. Biz sizlarning yordamchinglarmiz. Biz sizlarning eganglarmiz. Biz sizlarning do'stinglarmiz. Biz sizlarning muhofizatchinglarmiz. Fil hayati dunya, hayati dünyada. Ve fil axirah, ahirette. Ve lekum fiha ma teştehi enfusukum ve lekum fiha ma teddeun. Sizlarning jininglar cananını izlese cananınla hazırdır. Cananınla canını izlese canınla hazırdır. Ve lekum fiha ma teddeun. Sizlerge nimini çakırsanız şu hazırdır. Nuzulan min gafurur rahim. Onun üstüge sizlerge nispeten bir ikram bardır. Menzil bardır. Kim tarafından? Gafur, Rahim bolgan Allah Subhanahu ve Teala'dır. Onun için ayet bizge nispeten madami ki biz Allah Subhanahu ve Teala'ga iman etgandan keyin Allah oldidagi mas'uliyatimizni ado qilish tuyg'usi bilan bo'lsak, Allah Subhanahu ve Teala bizni bir hayat Kur'an'a aylandırdıganlar, Furqonga aylandırdıganlıqı ve bizning yomonliklarimizni ve gunohlarimizning hammasini mağfirat qildiganligini Allah Subhanahu ve Teala uqtirish orqali mana shunday qilsanglar sizlar dunyoning sinoqlaridan albatta o'tgan bo'lasizlar deydi. Ve iz yemkuru bikellezine keferu liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk ve yemkuruna ve yemkurullaha vallahu hayrul makirin. Ey peygamber, ey müminler, shunday bir vaqtni eslangliki, seni ey Muhammed aleyhissalatu vesselam kafir bo'lgan insonlar seni ilmi kirildir orqali yo'qotmoqchi bo'lgan edi. Aw yaqtuluk, seni o'ltirishga, aw yukhrijuk yoki seni yurtingdan haydab chiqarishga bular maslahatlash orqali mush qadamlarni bosgan edi. Va yamkurun, valbuk ular o'zlarining barliq ilmi kir taktiklarini, maddiy va ma'naviy kuchlarini, quvvatlarini, şeytanlarını ishga solgan edi. Va yamkurulloh, Allah Subhanahu ve Teala ularning barliq usul taktiklarini barbod qilgan edi. Vallahu hayrul makirin. Allah oldigan bo'lsa, makirlarning eng go'zali, eng yaxshi javobini qaytuvchi zot edi. Bu yerda Allah Subhanahu ve Teala ulug' payg'ambarimiz Muhammad aleyhissalatu vesselamga alohida eslatyotidi. Rasulullohni birinchi qatim payg'ambar aleyhissalatu vesselam chaqirgan vaqtning o'zida haqiqatga ularning shuktirib olganligi va shuktirishga boshqalarni targ'ib qilganligi. Eningdan keyin quloqlarini tutib olganligi, la tasma'u li hadal Qur'on, bu Qur'onni quloq solmanglar deganligi, hattoki ba'zilarining moddiy jihatda quloqlariga mast qilib olganligi birinchi bosqichlarda. Ikkinchidan sukut qilganligi, jim turib olganligi. Uchinchidan Muhammad aleyhissalatu vesselam va uning atrofidagi barliq mu'min muhitlarga nisbatan chet qoqqanligi, yolg'iz tashlab qo'yish orqali embargo yurgizganligi, Abu Talibning qo'rosiga sulab qo'ygandek masalan. Eningdan keyin ummi qilmagandan keyin tuhmat toshlarini otganlik. Eningdan keyin qo'li kuchi yetganlarga nisbatan azob qilganligi, qijniganligi, qiyin qistoq qilganligi, masalan Sumayya, Ali Yasir, Bilallarga o'xshash. Va ummi kor qilmagandan keyin eng oxirida qo'l ko'tarib ulug' payg'ambarimiz Muhammad aleyhissalatu vesselamni o'ltirish niyatiga kelganligi. O'ltirgandimi bir inson o'ltirsa bo'lmay, tun yuzlik qabiladan bir qancha qabiladan bir qancha yoshni tashkillab, u qabila qo'l solsa, eningdan keyin qisos olmaydiganlik, shu vaqtdan bakam qisos. Shu maslahatni qilganligi. Eningdan keyin payg'ambar aleyhissalatu vesselamni Allah Subhanahu ve Teala hicret qilishga ishorat qilish orqali hicret izni berganligidan iborat bu payg'ambar aleyhissalatu vesselamning kechmishini bizga Alloh Subhanahu ve Teala bayon qiladi. Nima demoqchi bu yerda? Ey inson, sening bunday kunlaring bo'lgan, sening maxfiy iymoningni maxfiy tutgan vaqtlaring bo'lgan, maxfiy da'vatga o'tgan vaqtlaring bo'lgan, qochgan qo'g'ilgan vaqtlaring bo'lgan, tuhmat qilgan vaqtlaring bo'lgan, hattoki turma, o'lim va shunga o'xshash narsalar bilan tahdid bo'lgan kunlaring bo'lgan. Alloh seni qutqazdi. Allohning qonuniyati bu. Ularning askarlari bo'lsa, Alloh Subhanahu va taoloning malaikalar bordir. Yetarki sen Alloh bilan bo'l. Sen Alloh bilan har narsasan, Allohsiz hech narsasan. Allohing bor, nimang yo'q, Allohing yo'q, nimang bor demakdir. Va yaqul in kana hada huwal haqq min indik famtir alayna hijaratan minas samai aw itina bi'azabin alim. Subhanalloh. Va ila tutla alayhi ayatna. Bisa bir ayat qoldi. qaldi. Ularga tilovat qilinsa bizning oyatlarimiz. Bizning oyatlarimiz tilovat qilinsa ular deydiki, qad sami'na. Biz burun anlagan bunday hikayeni. Lav neşâ'u lekulna mitla hâdâ. Eğer biz xalisak buzağı, biz mi deymiz mi şunun o'xshishini? La ilahe illallah. Bugünkü materyalizmçi bazı içimizden çıkan dinsiz Allah düşmanı, Kur'an düşmanlarına ne kadar o'xshaydi bunun gibi. Fakat özgergen narsa, ötken narsa tarih. Ama fikir nazariye, oy suy o'xshamagan. Deydi ki mana bu Abdülmuttalibning yetimi qo'pab bizga men payg'ambar deb bunday narsani o'qanda, buni biz anglagan bundan burunmi şairlerimizin, adiblerimizin bunday gapini. Eğer xalisak biz bizim shunga o'xshishini deydi. In hada illa asatirul avvalin. Bu fakat burunqilarning hikoya cho'chaklaridan iborat narsa bu deb bunday deydi. O kunning Abu Jahillari, o kunning Abu Lahablari, o kunning Abu Taliblari o'lgan bo'lsa-mu, Abu Jahillik, Abu Taliblik, Abu Lahablik o'lmagandir va davomlashmoq. Uning uchun mushunda deydiganlar bugunmi mavjud. Va idza tutla alayhim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhillazina kafarul munkar. Ularga nisbatan bizning oyatlarimiz tilovat qilinsa, bizning oyatlarimizni inkor qilgan sepi o'zidan kofir o'g'illarning yuzlarida Allah'ın ayetlerine nispeten bir natonuşluk, yergenişlik, onu yaman küreşlik bir hususiyet ularning yüzlerinde aşkar olurdu. Ularga nispeten dünyanı, matanı, hurapatni, cehaletni, günah, masiyetni tilavet kılınsa gül qaqalar eshitib keldi. Ve idza zukirallahu vahdehu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil axirah ve idza zukirallazina min dunihi idza hum yastabşirun. Ularga Allah subhanahu ve taala'nın vahdaniyetini, tevhidini zikr qilinganda ahiret ishonmaydiganlarning qalblari siqilib ketadi. Halbuki uningdan boshqa narsani qanday bo'lsa ularga nisbatan u zikr qilingan chaqda yastabşirun. Ular voy ularning gul qaqalari ochilib tantanalar qilib chavaklar chep ketadi bular. Bu bularning xususiyati. Bu bugun emas, tarixdan buyon shundoq. Va dediki tehi, ey yetmak, o tunigun chiqa edim, o bugun chiqa edim, o tunigun bilmamdiq biz uni. Falon bir narsa bozor paypoq satib yuribdi. Ha faloni tehi biz bilmamdiq. Falanın dökündü manda jilliq ishlab yurgandi. Ya ne kadar o'xshaydi ya Abu Jahilning fikriga bu. Sakallık Abu Jahillar. Bizning tilimizdan bo'lganlar. Nima uchun? Qur'ondan uzoq, Allohning vahiysidan uzoq. Uning uchun Qur'on faqat va faqat bulbuldek sayrab o'qishning o'zi demak emasdir. Uning uchun Qur'on hayot kitobidir. Uning uchun Qur'on nezirlarda, mazarlarda, nikohlarda o'qiladigan narsa emasdir. Yeri kelganda de 2013-yili men birinchi qatim İstanbulning Zeytinburnu'nda bir salim bor shu belediyenin zalı. İstanbul tuğalı birisler. Şu yerde Sure Ali İmran'ın inne fi halqis semavati vel ardı ve ihtilafil leyli ven nehari la ayatin li ulil albab degan ayetten Sure Ali İmran'ın 190. ayetinden 197. ayetigacha tunji qatim 200 odam yig'ilib ekan ro'za hayitda. Hayit munosabati. Şu yerde ana shu oyatlarni tafsir qildim. Birinchi qatim o'ttirg'i chiqishim. Vaqti 2013'te yangidan muhacirlar chiqayotgan Tayland ve Malayziyada nurg'unlar hicret qilib, hicret nomi bilan chiqqan insonlar mavjud edi. Bizning yurtdan shu yerga chiqib turib qolgan birinchi bir qancha qarindoshlarimiz menga uchur qilib degandi. Voy, ashunday yerdimi, televizordami Qur'onni tafsir qilamdi. Subhanalloh. Naqadar oppoq-o'jilik. Uning uchun oppoq-o'jilar o'lar, oppoq-o'jilik o'lmas. Taraf-tarafdan telefon kelgandi. Men dedim u vaqtda, Qur'oni Karim sizlar yangidan chiqdinglar. Qur'oni Karimni biz doim qaznaqlarda, qo'tallarga qochib-qochib yurib, kunduz emas, kechalarda eski tamlarning arliqlarida o'ginib va o'gitib ko'nab qolgan bo'lishimiz mumkin. Shunda ko'nab qolgansizlar. Bu Qur'oni Karim undaq yerlarda emas, ana shundaq yig'in zallarda, davlatning parlamentolarida, davlat majlislarida o'qiladigan kitob bu degan edim. Buning uchun Qur'on takror deyman qarindoshlar. Takror va takror deymanki, Qur'on hayot kitobidir. Qur'on o'qimoqdir, Qur'on bilmakdir, Qur'on o'rganmakdir, o'rgatmakdir. Qur'on uningga amal qilmoqdir. Agar bilmasangiz qanday amal qilsizki? Qur'on bir bayonatdir, bayondir. Hudellin-nasi ve beyinatin minel huda. Bayanatның, hidayetning menbasidir, buluqudur, chirig'idir, chirig'idir. Buning uchun mushunda deydi bular. Xalisak biz demamtoq, u nerdan biladi buni? Xalisak biz o'qiy olamiz ha uni deb. Xuddi oyliq royibga o'xshash Muhammad alayhissalom Makkadan Madinaga borgan chaqda bir masjidni chaqdi. Masjidi Zirar deydi. Makkadami bo'lgan bu ishlar? Payg'ambar alayhissalom mayanda insonlarga Qur'on o'rgatib ayanda qo'pab, kechillari so'rini o'rlashtirib, arablarning burunqi hikoyalarini o'qib beradigan meddalar ve hasadxo'r şairlar, edipler batı. Medine'ye vargandan keyin mu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü karşı paralel bir mescid. Paralel bir davet sorunu uğraştırgan idi. Mescid sağan idi hatta ki. Yemen'den kelgen bir rahipnin başçılığıda. Peygamber aleyhisselatü vesselam karşı. Del Peygamber aleyhisselatü vesselam bu mescidir. Zirar. Allah vahiy qilgandan keyin Hazreti Ömer ve bir qancha sahabelarni evet arqılıq gümran qilgan idi. Bugün yok mu? Bugün elbette vardır. Elbette ki bu lefzile Kur'an'da deyilgen hikayeler, kıssalar bekordan emas. Bizga bir hisse berdi. Agar yaxshi bo'lgan bo'lsa, ulga, yomon bo'lgan bo'lsa, ibrat eling deganni bildirish uchun Alloh subhanahu va taolo bularni bunday so'zlaydi. Va iz qalallahu in kana hada huwal haqq min indik famtir alayna hijaratan minas samai aw i'tina bi'adabin alim. Va tequla deydiki bir vaqtda: Ey Allahim, in kana hada huwal haqq min indik. Allahumma deganni ash Makka mushriklar da'vat etdi, qarindoshlar. Abu Jahilning bir duosi var Bedr g'azotida. Ey Allahim, agar bizning haqq bo'lsa bizni g'alaba qildi, Muhammadning haqqi bo'lsa uni g'alaba qildi. Ular dedilarki, ey Allahim, agar bo'lsa mushu haq bo'lgan bo'lsa sening huzuringdan, famtir alayna hijaratan minas samai aw i'tina bi'adabin alim. Bizning ustimizga osmondan bir tosh yog'di va yoki azobingni keltir deydi bular. Demak, bular o'zining diniga, o'zining e'tiqodiga o qadar sodiqdi, samimiydi bular. Va ma kana Allohu liyu'azzibahum va anta fihim va ma kana Allohu mu'azzibahum va hum yastagfirun. Alloh subhanahu va taolo ularni azoblashga loyiq emas. Va anta fihim, sen ularning ichida chunki. Va ma kana Allohu mu'azzibahum va hum yastagfirun. Ammo Alloh subhanahu va taolo yana bir qavmni azoblig'icha emas, valbuki u qavm Allohga istig'for etgan bo'lsa, xatoliqlardan keyin Allohdan mag'firat tilab qilgan holatlarda Alloh subhanahu va taolo bir qavm, bir xalqni azoblamaydi. Va ma lahum Endi mavluq gelsek degan bo'ldi mavluq. Alla yu'azzibahumullohu va hum yasudduna anil masjidil harami va ma kanu awliya'a. Endi mavluq gelsek nim bo'ldi? Alloh subhanahu va taolo ularni azoblamaslikqa. Endi u ish ko'tarilib ketdi, chunki bular istig'for yo'q bo'ladi. Allohumma deb turib, in kana hada huval haqqu min indik famtir alayna hijaratan minas samai aw itina bi'adabin alim dedi. Va hum yasuddun va halbuki ular Masjidil Haramdan to'sdi. Butun o'zlik inna wudi'a inna awwala bayti wudi'a lin-nas. Hech birisining oti merosi bo'lmagan, hech bir millatga mansub bo'lmagan insaniyet üçün bereket kılıngan, insaniyetki hudellinnas kılıngan bu Beytül Haram'dan tosudu bu da. Bu halette ulanı azaplaması nim çare? Nim boptu ulanı azaplamaya Allah? Ve ma kanu evliya'a. Ve halbuki ulanın davası degendek ula Allah'ın evliyası mı emas? İn evliyauhu illel muttakun. Fakat Allah'ın evliyaları muttaki insanlardır. Tekvadarlık bilen özünü yetildirgen, furkanga aylangan insanlardır o. Ya eyyühellezine amenu in tettekullaha yec'al lekum furkana. Furkandır bular. Allah'ın evliyaları bu. Velakinne ekserehum la ya'lemun. Lekin o insanların to'risi bunu bilmaydi. Qarshi o'ziga o'xshash o'ttag'an, qo'pqan, ichgan, yegan. Bu narsalar, bu kambag'al tushunmaganlar, bu bizning mashinalarimizning, tugunlarimizning, tanklarimizning to'pisida chang to'zingda qolgan. Bu go'yla Allohning evliyasi bo'lamdi. Allohning evliyasi bo'lsa bizga o'xshash mashinasi bo'ladi, tugisi bo'ladi, tankisi bo'ladi, u bo'ladi, bu bo'ladi deydi materializm cho'q. Bilmaydi bular. Va ma kana salatuhum indal bayti illa mukaa va tasdiya fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Ularning namozi faqat Beytullahning huzurida isqartish va chavak chelishdan iborat edi. Sada isqartish, muka, sada chavak chelish, muka isqartish. Bundan iborat edi. Demak, bu yerda oyatning zohiriga qarab ba'zi insonlar ularning namozi chavak chelib isqartdi deb ayni deganlar mavjud, ammo bu yerda ularning namozi batil deydi. Ular tabiiyki tavof qiladi, haj qiladi, hajlarni sug'uradi, ruku qiladi, sajda qiladi. Ammo ularning u namozlaridan ularga tegadigan narsa faqat ovoz. Isqirtishdan boshqa narsa emas edi demak. Ovoz. U bir ajr yo'qdi. Fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Ey kafirlar, sizlar kafir bo'lganlar sebep bilan, sebebi bilan azobni tetinglar deyiladi. Innellezine kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Haqiqatan kafir bo'lganlar o'zlarining mollarini Allohning yo'llaridan to'sish uchun infoq qiladi. Voy, fa albat fasayunfiqunaha. Ular u mollarini pat bir to'limi ko'p infoq qiladi. Buning o'zi yetarli emas dehay. Uning ko'rdigan kuni bor demakchi. Qilgan ishlar ko'p bularning. Summa takuna alayhim hasratan thumma yughlabun. Endan keyin chiqim qilgan mollarining hammasi ularga nisbatan hasrat, nadomat elib keladi. Andan keyin ular mag'lub bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo, Alloh subhanahu va taoloning yo'lidan to'sgan, to'sish uchun iqtisodini, kuchini sarf qilgan insonlarning baribir mag'lub bo'lganligidan xabar bermoqda. Summa yughlabun. Vallazina kafaru ila jahannama yuhsharun. Bundaq kafirlar albatta cehennemge qo'zg'aladi. Nima uchun unda bo'lsa Alloh subhanahu va taolo bunda qiladi desa, liyamizallohul xabisa minat tayyib va yaj'al xabisa ba'dahu ala ba'din فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. Bundaq qilishlik sabab pokizdan nijosatni arish uchun, tasqash uchun, tavlash uchun. Uning uchun mo'minga nisbatan berilgan har bir sinoq yoki har bir kachat u mo'min musulmonga nisbatan azob emas, u bir tavlashdir, chiniqtirishdir, yetildirishdir. U musulmonga, u mo'minga berilgan bir sinoq u mo'minni o'ziga qaytarishdir, u mo'minni inson qilish uchundir, mo'min qilish uchundir. Va yaj'aluhu fi jahannam. Alloh subhanahu va taolo va yaj'alul khabitha ba'dahu ala ba'din qilg'ay u nijosatni, ening nejislikni degani nijosat bilan shug'ullangan insonlarni demoqchi. Ening ba'zisini ba'zisining ustiga. Eningdan keyin farkumahu jami'an, ularning hammasini turkum-turkum qilg'ay, fayaj'aluhu fi jahannam, ularni jahannamda qilg'ay. Maqsad shu. Uning uchun bir eriqdan sut aqar, bir eriqdan junda, bir eriqdan yomonlik aqar, bir eriqdan yaxshi, bir eriqdan nur aqar, bir eriqdan zulmat. Bu Alloh subhanahu va taoloning shunday qonuniyati bu deydi. Ulaika humul xosirun. Ana ashla ziyon tortishlardir. Qul lillazina kafaru degan Muhammad alayhisolatu vasallam kofirlarga iyantahu agar yansanglar, Alloh taolo yana ularga marhamat qilib deydiki, degan Muhammad alayhisalom bularga agar yansanglar sizlar sizlarga mag'firat qilindi. Maqad salaf burun o'tgan narsanglar. Va yaudu faqad madat sunnatul avvalin. Agar qaytuvsizlar ular qayt yana davomlashtirsa o'zlarining kufrligini, o'zining shirkini, o'zining xurofat mutaassiblarini, takabburliklarini qanday qilsa, qayt qilsa, faqat matat sunnatul avvalinda albatta burunqilarning qonuniyati, bularning beshiga o'tgan kunlar bo'lgan bo'lsa, qanday bo'lgan bo'lsa, bularga shunday bo'ladi deb bunday degan. Faqat matat sunnatul avvalin. Agar ular qayt yana kufrligidan yanmasa, bulardan ilgari o'tgan avval qilarning sunnati ham o'tdi. Bularga o'tadi. Ba'zi bog' cho'gilsa, ba'zi tog' cho'gilaydi. Va tilkal ayyamu nudawiluha baynan nas. Alloh tarixlarni, madaniyatlarni, davlatlarni mana shunday biz aylantirib turmiz, o'zgartib turmiz dedi. Bularga shunday dedi. Va qatiluhum hatta la takuna fitnatu va yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Undaqda ey mu'minlar, sizlar inqilobiy kurashlardan, urushlardan bo'shashmanglar. Hattoki bo'lmag'ay fitna, shirk bo'lmag'ay. Shuning bilan birga fitna demak, bir insonning itiqadi tüpeylidin, imanı tüpeylidin kildigan azap nem fitne deydi Kur'an'da. İnnellezîne fetenul mu'minîne vel mu'minat. Allah Teala Sure Uhdud'da mümin erler, mümin ayallarını otqa tashlagan örek egilleri degilik. Şunu azaplağan Allah o azapni petenu degan fitne degan bu ibaret bilan ibaret söyledi. Ularni qanday azaplagandı? Ot bilan azaplagan. Verdik fitnemi imanınla, İslamınla tüpeylidin, itiqadınla tüpeylidin, zalim kafirlar tarafidin sizlarga azob kelmaydigan darajada sizlarga e'tiqod, iymon tufaylidan bir hurlikka, amin xotirjamlik chiqqan qadar qanday qilinglar? Urushinglar. Va yakuna dinu kulluhu lillah degan oyatning mazmuni shu mana. Bo'g'ay din ening hammasi Alloh uchun bo'g'ay. Bu yerda Alloh subhanahu va taoloning degani bu oyatni xato tushundiganlar bor. Zodi dunyoda kofir yo'qolgan qadar urushinglar degan bo'ldi bu deb. Yo'q, unday emas. Buni Muhammad alayhisalom qilmagan tursa, uningga o'xshash nurg'un oyatlar turgan tursa, Muhammad alayhisalom Makkadan Madinaga hijrat qilib, Madinadan Makkani fath qilgandan keyin Rasulullohning oldiga nurg'un mushriklar keldi. Sen nima qilmoqchi bizni ey Muhammad deganda payg'ambar alayhissalom sizni qanday qarasizlar, men qanday qilaman sizni dedi. Deganda ular sen bir güzel bir insansan, sening fazilating bizga mashhur, uning uchun sen fazilatli muomala qilsa deb o'ylaymiz deganda idhabu fa antum mutlaqa. Bering siz bugundan tortib hur dedi. Chunki mümin musulmonlarga nisbatan kofirlar tarafidan ularning e'tiqodiga, ularning iymoniga, ularning tavhidiy hurligiga qarshi ularni besim qilg'idek bir besim, azoblig'idek bir azob kuchi ularda qolmagan edi. Uning uchun Rasululloh ularga shunday dedi. Va yakuna dinu lillah degani sizlarning iymoningni, e'tiqodingni tufaylidan sizlarga bir besim, sizlarga bir zulm, istibdod kuchi qolmagan qadar qanday qilinglar, urushinglar degan ma'noda. Shunga Alloh sura Mumtahinning 78-oyatida degilik: La yanhakumullohu anil ladina lam yuqatilukum fid-din va lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum va tuqsitu ilayhim innalloha yuhibbul muqsitin. Sizlarni yurtinglardan haydab chiqarmagan, sizlarga urush e'lon qilmagan, sizlarga urush e'lon qilganlarga yordam bermagan mu'minlarni kofirlarga kelsak, ularga yaxshilik qilishingdan to'smaydi. An tabarruhum va tuqsitu ilayhim. Ularga adil muomala qilishingdan Alloh to'smaydi. Innalloha yuhibbul muqsitin. Haqiqatan Alloh adillarni suydi dedi. Sura Nisoning oyatida o'tdi. İnna enzelna aleykel kitabe bil hakkı litahkume beynen nasi bima arakallah ve la tekun lil hainine hasima ve estağfirillah innallaha kana gafurur rahima degan oyatning tafsirida. Bir Yahudining musulmonning o'g'lab, o'g'lagan narsani Yahudining uyiga tashlab qo'yganligi, Muhammad alayhisolatu vasallam musulmon tarafda turib Yahudiga hukm qilganligi, bu to'g'rida Alloh taoloning 7-8 oyatni oqma-oq tushirganligi bu qismini ilgari darslarimizda o'tdi. Xohlaganlar ana shu darsga murojaat qilib shuni anglasa bo'ladi. Uning uchun bir oyatni xato tushunishimiz, xato yetkazishimiz minglagan, millionlagan odamlarning nohaq o'lishiga sababchi bo'ladi. Dorini xato yesangiz, o'zingiz o'lasiz. Ammo Allohning dinini xato tushunsangiz, xato tushundirsangiz, o'zingiz o'lasiz, o'zingizdan tashqari minglagan, millionlagan insonlar o'ladi. Alloh subhanahu va taoloning maqsadi yer sharida kofir qurtitish bo'lgan bo'lsa, kofirni yo'qitish bo'lgan bo'lsa, do'zaxni nima uchun yaratdi? Shuning uchun payg'ambar alayhissalatu vassalam qilolmagan ishni biz aslo qilolmaymiz. Rasulullohmi qilmadi buni. Maqsad nima edi? Maqsad ilgirdi şeriyliginimdek dinimizga, itiqadımızga, dini hürriyetimizge qarşı bizning oldimizda kuch bo'lmagan qadar ular bilan mujodala. Lekin ular bo'ysunsa, shunga la ikraha fi din, faman sha'a falyu'min va man sha'a falyakfur. Dinni majburlash yo'q, xohlaganlar mu'min, xohlaganlar kofir yashaydi. Agar majburiy iymon etsa, bizning qilichimizdan qo'rqib yo kuchimizdan qo'rqib iymon etsa, u iymon iymon bo'lmaydiki. Iymon ixlos bilan, samimiyat bilan, rasullik bilan iymon bo'ladi. Fa in intahav, mana keldi oyatning oxiri. Fa in intahav, agar ular yansa, sizlarning diningni tufaylidan, iymon e'tiqodingni tufaylidan sizlarni azoblashdi yansa, urush qilishdan o'ttirishdi yansa, fa innalloha bima ya'maluna basir. Sura Baqarda fa in intahu fala udwana illa ala zalimin dedik. Tajovuz qilish yo'q, zolimlardan boshqaga dedik. Mayada oyat fa innalloha bima ya'maluna basir. Ular yansa, Alloh subhanahu va taolo albatta ular amal qilgan narsani ko'rib turibdir. Va in tavallaw fa'lamu annalloha mawlakum ni'mal mawla va ni'man nasir. Agar yuz o'risizlar ular bilinglar shuni bilinglarki, jazman Alloh sizlarning egandir. Ey mu'minlar, ni'mal mawla va ni'man nasir. Alloh nima degan go'zal mavladir. Alloh nima degan go'zal yordamchidir. Subhanakallohumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastag'firuka va natubu ilayk.